Pinnguartarfiit ulorianarluinnarput, meeqqat kaapput kinguaassiuutitigullu atornerluisoqarpoq. Pissutsilli pillugit nalunaartoqartillugu Qaasuitsup Kommunia qisuariartanngilaq, MIO taama oqariartuuteqarpoq. Nuussuarmi. Angalanerminni assit misissuataarpaat. Taama silamikkaangamik toqqissisimallutik ammanerusarami. Paasisalli nuannersuunngillat. Toqqaannartumik oqaatigissagaanni Qaasuitsup Kommuniani ajoraluartumik meeqqat pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsineq annertuumik misigaarput takullugulu. Meeqqammi ilaatigut apersortereernerup kingorna inersimasutut isigineqalersarput. Meeqqalli ersarissumik oqariartuuteqarput. Suli meeraarusupput. Taanna uagutsinnut apuuppaat soorlu meeqqat tupakkunneqarusupput, paarineqarusullutik, aammalu nerisinneqarusullutik aamma. Allatigulli meeqqat sumiginnarneqarneranik ersiutinik arlalinnik naammattuugaqarput. Meeqqat akornanni-kaanneq toqqaannartumik ajornartorsiutaavoq. Piffiit ilaanni atuarfiit ulorianartut. Piffiit ilaanni annertoorujussuarmik kinguaassiuutitigut atornerlugaaneq ikiorneqannginnerlu. Meeqqalli inersimasunit illersorneqartussat. Akueriuminassaqaaq. Ulorianarpoq. Tamatigut illersorneqartanngillat. Nalunaartussaatitaanermi ilaatigut nangiarineqartarpoq. Aap, nalunngilaat nalunaartussaatitaasarlutik kommunimut. Kisianni ernumassutigisarpaat ajattorneqarnissaq nunaqqatininngaanniit. Nunaqarfinnullu angalasimaneq ukununnga arnanut. Tassa Qaqqajunnannguami paasititsiniaalluta oqaloqatiginnillutalu pivugut. Misigissutsikkut attuinngitsuunngilaq. Sakkortoqaaq. Meeqqat atugaat taama ilaatigut ajortigisoq takullugu, taanna sakkortoorujussuuvoq. Suu. Nunaqarfinni angalanerni. Ja. Paasineqartut ilagaat inersimasut kommunimut nalunaaruteqarsimagaluaraangataluunniit qisuariartoqartannginnera. Taavalu aamma qisuariartoqannginneq ajornera kommuniminngaanniit taanna aamma oqaatigineqartarpoq. Tassa imaappoq eqquutsinneqarneq ajorpoq, misissuisoqarneq ajorpoq ilaatigut.